Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal an sa samdi. Nou pran konesans bann tit. Finn ena yer selebrasion Zibile Dor SBM. Premie Minis finn koz lor linportans lintegrite, lasolidite ek larezilians sekter banker morisien ki gagn konfians bann investiser dan lekonomi morisien. Bann lapriyer Govinden Thiruvizha finn ariv so trwaziem semenn. An sa samdi swar la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth okote de bann fidel pou partaz sa letan lapriyer la. Apartir zordi, pri lit desans finn pas a 69 roupi, swa enn bes 3 roupi 10. Desizion Premie Minis pou soulaz lapopilasion ek amelior zot kotidien, e Mauritius Revenue Authority pou ranbours 5 roupi par lit ki itilize pou bann operater ek bann PME. Ek deor, omwin 22 mor ek bann santenn blese apre enn atak dan Izrael. Bienveni dan sa zournal an kreol. Pou Premie Minis, lintegrite, lasolidite ek larezilians sekter banker morisien gagn lakonfians de bann investiser dan lekonomi morisienn. Pravind Kumar Jugnauth ti intervenir yer swar dan Port Louis, pandan selebrasion bann 50 an lexistans SBM. Direksion sa labank la, sa labank komersial la finn met delavan ek so stratezi inklizion finansier pou ki tou lapopilasion kapav profit de sa bann diferan proze. Nou get bann detay. La SBM finn fet so 50 an dexistans vandredi swar an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so epouz Kobita Jugnauth. Se vizavi SBM Tower, swa o Port Louis Waterfront, kot finn ena lie laselebrasion. Sef gouvernman finn loue set bank komersial pou so bann zefor an faver linklizion finansier dan Moris, partikilierman dan bann rezion riral. Pravind Kumar Jugnauth finn osi kalifie sekter banker morisien de robis ek de rezilian, ek sa kontribie grandman a laprosperite de lekonomi morisienn, selon li. SBM Bank's success is not an isolated achievement, but rather a reflection of the strength and integrity of the Mauritian banking sector as a whole. Our robust regulatory framework, prudent risk management, and commitment to transparency have earned the trust of investors and international partners. This trust, in turn, has facilitated foreign investments and allowed us to diversify our economy, making us less susceptible to economic volatility. Le group CEO de SBM Holdings Limited, Raouf Gufflet, finn li koz lor lastratezi deryer le sikse de sa labank la. SBM has always La SBM, li plas linklizion finansier o sant de so bann loperasion. Nou anvi ki bann bienfe de nou bann servis atenn sak Morisien, indepandaman de so sitiasion zeografik ou de so stati sosial. La SBM, azordi, li kont anviron 3000 anplwaye, parmi 2000 ki baze a Moris ek leres an Ind, o Kenya ek a Madagaskar. Premie Minis ek so madam finn al a larankontr de bann anplwaye de la SBM ki finn deplase an gran nonb pou fet levennman. Pravind Kumar Jugnauth finn egalman felisit zot pou le tit de meyer labank pou bann PME a Moris ki la SBM finn gagne o resan Euromoney Awards for Excellence 2023. Sa distinksion la, li figir parmi bann rekonpans ki pli konvwate dan lemond finansie internasional ek li pe koinsid avek le 50 an doperasion de la SBM dan Moris. Apartir azordi, pri lit lesans finn pas a 69 roupi, swa enn bes 3 roupi 10, enn desizion Premie Minis pou soulaz lapopilasion ek amelior zot kotidien. Bizin kone ki gouvernman finn vinn delavan avek enn lot mezir destine a bann operater ek bann peti ek mwayenn antrepriz ki itiliz diesel. Mauritius Revenue Authority pou ranbours zot 5 roupi par lit diesel ki itilize. Zisteman, nou lekip finn al a larankontr bann Morisien dan diferan landrwa pei. Anou get sa reportaz la. Kan nou konsider enn tipe le pri lesans dan bann lezot pei, bann pei ki, mo kapav dir, boukou pov, me le pri lesans li boukou pli elve. Me azordi, kan nou get le pri lesans, pou mwa personelman, li rezonab. Li tre rezonab. Mwa, mo trouv enn zafer, dimoun pe kritike, tou lopozision pe kritike, pe kritike. Personelman, zot pa pou kapav ranplas sa gouvernman, sa Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, sa ki pe fer. Pou mwa, lesans inn rebese, get la, linn met sibvansion 5 roupi lor bann prodwi kouma boulanzri, pou bann transpor piblik. Pou mwa, personelman, pena personn kapav fer kouma bann la pe fer. Pravind Kumar Jugnauth, limem pou regagn eleksion. Mwa, nou kapav dir, le chien aboie, la caravane passe. Lesans inn bese, mo bien satisfe. Seki nou gouvernman pe fer, li pe bien fer pou ti dimoun. Parski tou dimoun bizin satisfe, kan li pe bese, zot dir linn bese. Kan li monte deor, me li bizin otomatikman, li bizin rod enn fason pou li ogmante isi. Seki mo kapav dir, mo bien kontan nou gouvernman li pe fer seki li bizin fer. Bann ti dimoun kapav pran taxi. Nou Premie Minis ki nou ena la, aktielman la, mo krwar dan listwar nou pa pou regagne ankor sa. Parski tou Premie Minis ki'nn vini, zame inn fer kiksoz pou nou, me sa enn Premie Minis, sa inn bien travay. Dimoun bizin aret plengne, parski, kone, nou bizin travay pou nou gagne. Si nou asize, nou pou res touzour plengne. Me lesans inn bese, nou bizin kontan, bann dimoun ki ena loto, bizin pou sa. Nou tou ena enn sourir lor nou vizaz, lesans inn bese, li enn bonn soz pou nou. Nou tou nou profite, sirtou bann dimoun ki travay toulezour, bizin pran loto ale, pa bizin al depans plis kas dan met lesans, be, nou tou nou kontan, nou pe an profi. Mo papa ki'nn anons mwa sa bann nouvel la se matin, li dir mwa pri lesans inn bese, e mo bien kontan, li bien benefik pou tou dimoun, kapav servi pou lezot transpor. Le gouvernman, mersi pou sa sibvansion ki linn mete lor diesel la. Lesans inn bese, mo kontan, parski mo ena enn ti loto, mo kapav roule, parski al enn tipe lwin lwin, tousala, mo kontan. Gouvernman inn fer enn bon travay, inn bes sa inpe pou nou. Nou Premie Minis, li pe bien fer pou ti dimoun, pou tou dimoun an zeneral, pou lapopilasion, mo bizin dir. Seki gouvernman pe fer boukou kiksoz, e sirtou pou bann trwaziem az. Ena boukou pe fer pou bann trwaziem az, lesans inn bese, ena kiksoz ki bizin, ki li pou bese ankor. Parski nou bizin aret kritik bann seki gouvernman pe fer. Okontrer, nou bizin kontan, parski ena boukou kiksoz, seki nou pa ti gagne ayer, nou pe gagn li aster la. Se enn gouvernman ki ena a ker lepep, li pa'nn finn tarde pou reazir, li'nn bes pri lesans, epi par laswit osi, li pe ed bann PME. Lesans inn bese, mo bien kontan, mo satisfe ar gouvernman e mo remersie Premie Minis ki'nn fer sa travay la. Dan bann ti komers ki ena bann ti laboutik, ti komers ki zot servi zot loto e zot servi lesans, bann la osi, zot pou, alafin de sak mwa, zot pou ekonomiz sifizaman larzan e sa zot kapav investi dan zot biznes. Mo'nn tann lesans bese, mo bien kontan. Mo finn aprann ki gouvernman inn dir ki olie kan ou met diesel oubien ti enn resi, e lerla finalman ki li pou retourn ou sa larzan la. Mo bien kontan ki lesans inn bese an se moman, parski vi ki mo servi mo loto toulezour, li bien efikas pou mwa. E sa pou soulaz lapopilasion osi. Avek sa bes ki li'nn fer pou nou la, nou pou gagn ti soulazman, nou osi pou nou bann klian. Nou trouve ki li alekout, ki li kapav get pri la, reviz pri la pli devan. Nou dir bravo gouvernman, e kouma momem mo roul boukou, e sa pou fasilit tou bann konsomater lesans. Bon, mwa, mo ena mo ti biznes, e mo trouv sa enn fasilite, me gouvernman pran bon desizion ki pe ed malere, e lesans inn bese. Direksion aster la Beau Vallon pou premie edision l'Outreach Program dan kad Water Tank and Domestic Water Pump New Grant Scheme ki opere par Development Bank of Mauritius, DBM. Se zisteman enn kolaborasion Central Water Authority, CWA, ek Minister des Utilités Publiques. E azordi, an prezans bann minis Bobby Hurreeram ek Stéphane Toussaint, finn revwar bann kondision de sa plan ded la ki finn pas de 8000 a 15000 roupi. Se enn revizion aprouve par Konsey de Minis tou resaman. Bann detay. Water Tank and Domestic Water Pump New Grant Scheme, li enn alokasion ki akorde a bann fami ki zot reveni pa depas 60000 roupi. Alokasion la, li 15000 roupi, swa 11000 roupi pou enn rezervwar delo, ek 4000 roupi pou kouver lasa enn ponp a o domestik. Oparavan, li ti 8000. Dan le dernie bidze, sa inn revize, inn vinn a 15000 roupi. Le tank delo ki nou ti pe done avan, li ti 400 lit. Mintnan, minimum bizin 1000 lit. Pwiski nou ti anvi get bann dark spot kot delo inpe difisil, nou desid pou fer enn outreach program. Pwiski bann dimoun la pou vinn sir plas e ki si zot pou ena tou zot dokiman, nou pou kapav fer matching avek nou sistem pou gete ki sipa zot deza gagne dan lepase. E si zot pa'nn benefisie sa grant la dan lepase, azordi mem nou pou donn bann la zot koupon e nou pou donn zot ki bann lalis bann suppliers ki agree avek la DBM, zot kapav ale pou kontakte, pou aste zot tank. Se enn premie sorti apre revizion bann kondision Water Tank Grant Scheme, obzektif desantraliz bann servis ofer ek enn program sansibilizasion. Nou fini koumans rant dan dry season, sa se fer resantir, e se enn lokazion a sezir pou nou kapav asir lakontinite delo dan nou lakaz. Donk la, si gagn sa tank la, nou kapav tenir omwin minimum de 3 zour. Donk si zame gagn enn koupir delo ou enn fwit delo, nou pou kapav asir set kontinite delo dan nou lakaz. Azordi, trwa rezion ti konserne kouma Mare d'Albert, Mare Tabac ek Beau Vallon. Bien lakey, bien, bon lakey. Tou sa enn gran fasilite. Gouvernman inn fer enn zefor kot li pe donn tank ek so moter anmemtan kot nou kapav rezerv inpe delo, li bon, se enn meyer zafer ki pe fer. Servis la rapid. Nou bien kontan, nou pe gagn bel fasilite. Bizin dir gouvernman, nou remersie li boukou, li pe fer enn gran travay. Premierman, delo se lavi. Alor, priyorite delo, tout lazourne nou la, nou avek li pou gard lapropte, pou lasante, li an zeneral. Sa outreach program la pe fer lor enn baz ebdomader ziska mi Desam, bann lekip pou dan Lwes samdi prosin. Inn amenn devan laport dimoun zordi sa servis ki atraver DBM, gouvernman pe donn 15 000 roupi, 4 000 roupi pou laponp, 11 000 roupi pou tank, pou zisteman dimoun kapav gagn delo 24/7. Mo fer enn lapel a tout lapopilasion, inpe partou atraver lil, profit de sa skim la ki Leta finn met an plas pou soulaz inpe zot bann difikilte. Depi mi Septam, finn fini gagn plis ki 7000 inskripsion atraver sit web ek bann brans DBM ou ankor atraver bann Citizens Advice Bureau, enn bidze 125 milion roupi finn aloue pou sa. Nou koz asterla lasante, nou pe interes nou a maladi tansion arteriel ki konsidere kouma enn silent killer, enn silent killer plito dan milie ospitalie. Dan Moris, ena 28 poursan lapopilasion ki soufer de sa maladi la. E selon bann dernie done Minister Lasante ek Bienet finn not enn os akoz bann zenes ki gagn asterla tansion. Dikote bann spesialis lasante, lapratik enn laktivite fizik regilier, li res enn de bann fason pli efikas pou lit kont sa maladi la. Azordi, zisteman, Chagossian Welfare Fund finn reini so bann manm kot zot finn resevwar enn tansiomet, enn fason pou ki zot kapav get bien zot lasante. Nou get sa reportaz. Lipertansion arteriel, li enn bann prinsipal fakter risk maladi kardiovaskiler kouma AVC ou ankor infarktis. Dan Moris, nou not enn razounisman bann ka. Donk, lipertansion, se enn de bann maladi pli grav ki nou ena apre le diabet, e so prevalans, li enorm a Moris. Pratikman 28 poursan nou bann popilasion adilt, zot atin par lipertansion. E mem nou pe trouve an se moman, nou ena enn for poursantaz bann zanfan, ziska 9 poursan bann zanfan ki ena lipertansion arteriel. Lipertansion arteriel, nou ena de kalite fakter. Nou ena bann fakter ki nou pa kapav sanze, par exanp laz, plis nou laz ogmante, nou ena enn tandans, nou tansion pou ogmante. Plis dan Moris, nou ena enn problem de fakter zenetik. Donk, kouma nou pou dir, bann antesedan familio. Nou bann granper, granmer, papa, mama, si zot ipertandi, nou ena enn for risk, nou osi nou vinn ipertandi. E dezieman, nou ena bann fakter ki nou kapav sanze. Par exanp, lobezite, lexersis fizik, lakonsomasion dalkol, le tabazism, sa se bann zafer ki nou kapav sanze pou bes nou lipertansion. Le dokter Dersewat azout osi ki li inportan ena enn tansiomet anba lebra. Nou sansibiliz lapopilasion an zeneral ki zot bizin sirvey zot tansion. Sak pasian, li aste enn ti laparey, li monitor so tansion, li mark so bann readings, e kan li al kot so medsin, ke se swa lopital ou dispanser, li montre sa reading la, lerla medsin kapav donn li bann konsey apropriye. Afin sansibiliz lakominote chagosien a sa troub la, le Chagossian Welfare Fund finn remet a so bann manm enn tansiomet. Chagossian Welfare Fund, nou touzour, nou ti anvi vreman swiv de pre, ed bann manm lakominote chagosienn pou konsernan zot lasante. Se vre, nou kone ki ena boukou ki gagn bann problem tansion, diabet, tou sa. Alor, nou pe donn zot enn instriman, enn aparey ki pou kapav permet zot chek zot tansion. Arive zot trouve ki zot tansion for, zot pou kapav al tourn zot ver enn servis de sante le pli pros, kouma enn dispanser, ouswa zot bizin al lopital. Dan so dernie rapor pibliye an septam sa lane la, Lorganizasion Mondial Lasante dir ki laprevansion ladeteksion prekos ek priz an sarz ipertansion, zot parmi bann intervansion lepli efikas e bizin et privilezie. Nou kontign sa zournal la. Lekip Citizen Support Unit sou lezid biro Premie Minis pe pourswiv so kanpagn sansibilizasion ek proximite. E zordi samdi, lekip CSU finn mark so prezans dan sant komersial Valentina dan Phoenix, an prezans PPS Gilbert Bablee, mer Vacoas Phoenix Mike Mungar, ensi ki bann diferan partener gouvernmantal. E bizin kone ki a se zour ena 284 543 doleans ki'nn resevwar, 91% de sa bann ka la finn rezoli. Bann detay. Apartir 10 er samdi 7 oktob, lekip Citizen Support Unit ti pe trouv dan sant komersial Valentina Mall dan Phoenix. Tem sa semenn la ti "Anou fer kouran prop vinn enn priorite pou nou fami". Bann abitan dan larezion finn profit sa lokazion la pou gagn bann ransegnman, pou fer par de zot doleans e osi benefisie de bann tes de sante ki ti pe done gratwitman. Sak fwa mwa ti trouve dan televizion, lekip CSU bien ed trouv lasolision. Me mintnan, mo vinn la, mo espere pli vit ki posib, atraver PMO, mo zafer pou al pli vit. Ofet, mo vinn fer enn ti shopping, e anmemtan, mo trouv enn polisie dir mwa si mo anvi fer enn ti check-up. La, mo trouv interesan, bann la fer enn ti tes, inn fer enn ti tes ar mwa, enn mizir, tousa. Apre, ena bann dimoun ki, bann CWA, tousa pe pran bann konplint. E mo trouv li interesan. Ziska zordi, dan larezion de Vacoas Phoenix, plis ki 8000 doleans finn anrezistre, don 89% finn deza rezoli. PPS Gilbert Bablee e lemer Mike Mungar, ansam avek bann lezot parti prenan di gouvernman, zot finn koz lor bann travo de devlopman ki ankour dan larezion. Ena bann planter dikote de Solferino, ki zot bann lakaz ti pe nwaye. Sa osi, nou fer bann travo de, nou reabilit larivier, redrese, redonn li so kourdo. E zordi, nou kapav dir ou ki nou pe al dan enn bon direksion. Me la, nou finn regagn lot problem dernyerman, letan ti ena inondasion dan larivier de Solferino, ena nouvo kontra ki pe sorti, travo pe demare dan 10 zour. Nou ena proze de nouvo mini soccer, nou ena enn proze d'espas ver a Lakavern, nou ena enn proze de drin a Clairefonds. Le sif, mo kapav dir ou, dan le 4.5 a 5 milion. Kouma nou invit bann dimoun osi a kontribie a fer ki nou servi lenerzi prop, se deza bes zot konsomasion, evit le gaspiyaz, kot zot kapav tegn bann laparey, tegn lalimier kan zot pa pe servi li. Set ane si, nou prevwar bann aktivite pou etann odela de lazourne mondial, me fer li, lemwa d'oktob vinn enn mwa de lenerzi kareman. Lemision radio ebdomader ansam avek CSU ti difize an direk lor Koul FM. Prosenn CSU pou dan Roche Bois. Bann lapriyer Govinden Thiruvizha finn ariv so trwaziem semenn, kouma tou bann samdi, kominote tamoul pe reyinir pou veye otour enn lalanp ek ofer zot lapriyer a Die Krishna. An sa samdi swar la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti ekoute bann fidel pou partaz sa letan lapriyer la. An debi de sware, sef di gouvernman ti dan redwi Mariammen Benevolent Society. Ou pou gagn plis detay taler dan zournal televize. Anou al deor aster la, bann nouvel deor, akot bann roket par santenn, labrans arme Hamas palestinien finn lans loperasion Deliz kont Izrael an sa samdi 7 oktob depi labann de Gaza ki finn fer omwin 22 mor an Izrael ek met fin a enn trev globalman respekte depi mwa me. Nouvel letan aster la dan Moris, antisiklonn o sid de Maskarin pe okazionn bann alize modere lor nou rezion. Previzion pou fer bo tan aswar, tanperatir minimal varye ant 16 ek 18 degre lor plato ek 20 ek 22 degre lor lakot. Apre inpe feb onde lor oter, demin matin pou ena bo tan ankour lazourne. Tanperatir maksimal varye ant 23 ek 25 degre lor plato ek 27 ek 30 degre lor litoral. Divan les sides anviron 20 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes lor 2 met. Mare pou ot demin 11 er 44 ek 22 er 19, li pou ba 4 er 56 e 17 er 47. Soley pou kouse 18 er 9 e leve soley demin 5 er 45. Sa zournal la fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Bonn sware, sirtou enn bon wikenn. Orevwar.